Dragi moji, dobro mi došli u Radomaniju. Danas ću praviti salate. Mislim da još niste imali priliku da vidite neke od mojih omiljenih salata. Upravo danas pravit ću 3 svečane kremaste salate, ali one koje ja najviše obožavam. Biće to salata sa narom i kikirikijem, zatim pikantna salata sa paštom, kao i miješana salata sa jabukama. Ja vas pozivam da ostanete do kraja ovog videa, da pogledate kako ću raditi ove 3 salate koje su po mom ukusu najbolje. Mislim da je malo onih koji nisu do sada još imali priliku da naprave salatu sa kikirikijem i narom. Ja ću je danas napraviti zato što mi je to jedna od najljepših kremastih salata. Ja danas pravim manju mjeru, naravno ako trebate za veću grupu sve ćete to uvećati, a omjer toliko nije ni važan, čega najviše volite toga stavite. Stavit ću 200 g kukuruza šećerca, ovo je iz konzerve, dodat ću 150 g kuhane piletine koju sam sitno isjeckala, zatim 150 g kikirikija, ja sam ga malo krupnije samljela, i 125 g nara. Kažem, ovaj omjer može biti i drugačiji, sve zavisi šta najviše volite od ovoga. Uobičajeno ide pola majoneze, pola kisele pavlake, a ja ću danas praviti samo sa majonezom. Znači ovdje imam 100 g majoneze. I sve ovo izmiješajte. Dodajte za pola kaščice soli. Super brza salata ako ste pripremili sve namirnice koje vam trebaju za ovu salatu. Stavite u posudu, se fino ohladi barem 2-3 sata prije serviranja. Sljedeća moja omiljena salata je pikantna pašta ili pasta salata. Ovdje imam 300 g paste. Ovo su neki mali cvjetići pasta, znači kupite neke ukrasne pastu. Vamo se kaže pasta, znam da kod nas kažu pašta. Dodat ću grašak. Ovdje imam 100 g graška kuhanoga, zatim 1 celer, ili evo vagit ću sve, i 100 g celera ovdje ima, 1 mladi luk isjeckan, može i običan luk, ali evo imam sad mladog luka pa ću staviti. Ovdje imam pikantnu papriku iz konzerve, ovo su neke crvena neka paprika, znači pikantna je dosta. Dodajte pola kaščice soli i ovdje imam još 1/4 kaščice ljute papričice. S tom ljutom papričicom možete kontrolisati koliko sad želite da vam to bude pikantno. Ovo ću sve ovako malo izmiješati. Ako volite pikantne salate, sigurna sam da ćete i ovu zavoljeti. Sad ću napraviti preliv. Ovdje imam 3 stvari. 1 kašika hrena, ovo je već pripremit hren, a ovdje imam 3 kašike majoneze, ovo je posna majoneza, i 3 kašike posnog jogurta. Ne mora biti posno ako ne želite, ali evo ja sad za vas koji ste na postu želim da napravim i tu verziju. Znači posna majoneza i posni jogurt. I dodat ću kašiku hrena. Ovaj hren također daje poseban ukus. To ću sad staviti preko pašte i ovog povrća. Ovo su salate koje možete praviti sve dan prije. Ne morate baš onaj dan kad trebate. Probajte da li trebate još posoliti. Ja sam probala i meni je super balans. Znači osjeća se pikantno, fino se osjeća hren, sad vi probajte. Napravit ću salatu. Ja je zovem samo salata sa jabukama, mada ima tu i druge namirnice. Znači ovdje sam ogulila 2 jabuke, pa možda su čak i veće jabuke. Isjeckala sam na kockice. I sad ću
staviti 1/3 limunovog soka preko, tako da mi jabuke ne pocrne. Zatim dodat ću pola mrkve. Najprije sam onako isjeckala na kolutove, pa i onda na ove male štapiće. 1 celer kockice, 2 rotkvice, znači ove manje 2 rotkvice ovako. Prava zimska salata. I ovdje imam orahe, pa za jednu šaku možda ima jedno 50-60 grama. Stavit ću možda još poslije malo. Ovdje imam crvenog grožđa, sve to izmiješajte. U ovo ide generalno i luk, ali ja znam da moji ne vole, pa ostavit ću ovako kako jeste. Preliv ću napraviti također od majoneze i kaščice meda. U salati već ima i limunovog soka, tako da će dati fin osvježavajući okus. I evo, dragi moji, ovo su moje 3 omiljene kremaste salate. Ove dve salate, pikantna salata sa paštom i ova sa jabukama, mogu biti posne. Ova sa narom i kikirikijem ima piletinu, ali ako izbacite piletinu i ona može biti posna. Ne znam koja mi je najbolja od ovih 3, svaka na svoj način je perfektna. Ja vam predlažem, ako do sad niste ovako nešto pravili, da napravite. Super ide uz neke nareske ili samo ovako kao predjelo samo za sebe. Vjerujem da ćete se obradovati ovom videu, pošto nisam pravila ovakve salate na videu. Hvala vam što ste i danas posjetili moj kanal i što ste pogledali ovaj video. Već sutra se vidimo s nekim novim prijedlogom. Do tada sve vas ljubim i puno pozdrav.